Иу хатт ма уын зӕгъын, уӕ изӕр хорз. Абон у цыппӕрӕмы изӕр ӕмӕ уӕ бӕлвырддӕр зонгӕ кӕнӕм республикӕйы цардимӕ. Равзӕрстам цалдӕр темӕйы ӕмӕ нӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй сӕ бӕстондӕр базонын цымыдисаг уыдзӕн. Иу та сӕ уый кӕны, ӕмӕ се ппӕты нысан дӕр у хорз хъуыддӕгтӕм тырнындзинад. Фыццаджыдӕр, пысылмон диныл хӕст адӕмӕн райдыдта се стырдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Рамадан. Ныхасыл кӕнӕм мах дӕр. Ӕрдзурдзыстӕм ӕрыгон ахуыргӕнджыты ассоциацийы куыстыл ӕмӕ сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтимӕ цавӕр куыст цӕуы, ууыл. Ӕвӕццӕгӕн, ӕрцӕуы ахӕм рӕстӕг ӕмӕ алы адӕймаг дӕр ахъуыды кӕны йӕ цардвӕндагыл, йӕ хъуыддӕгтыл ӕмӕ йӕ удыл. Дины бӕрӕгбоны рӕстӕг та уӕлдайдӕр. Куыд ма загътон, афтӕмӕй абон пысылмон диныл хӕст адӕмӕн райдыдта сӕ ахсджиагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Рамадан. Не студимӕ ӕрбахуыдтам Дзагуырты Ибрагимы, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы муфтийы хӕдивӕджы. Алы боны гӕс нӕм цу, Ибрагим. Ӕмӕ дын дӕуӕн дӕр, стӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр арфӕтӕ кӕнын, пысылмон диныл хӕст чи у, уыдонӕн бӕрӕгбоны фӕдыл. Рӕсугъдӕй уыл цӕуӕд ӕмӕ цы хорз хъуыддӕгтӕм кувдзыстут, уӕвгӕ нӕуый дӕр афтӕ уыдзӕн, уыдон рӕсугъдӕй сӕххӕст уӕнт. Сауди саразын. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, бӕрӕгбоны фӕтк се ппӕтӕн дӕр зонгӕ у ӕмӕ йӕ не ппӕт дӕр зонӕм, куыд бирӕ адӕм фӕцӕуы Дзӕуджыхъӕуы мӕзджытмӕ, куыд бирӕ адӕм фӕкувынц. Ӕмӕ дӕуӕй хуыздӕр та чи зоны, цӕмӕ кувынц адӕм? Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум. Фарнӕуӕн бадзурӕд ӕгасемӕ дӕр Иристони адӕм, мӕн Хуцауи хуарз салам ин фӕууӕд. Куд зонӕн, уотемӕй нӕ ралӕудтӕй нуртӕкки Читгин Уразай Рамадан. Ма ечи мӕйӕмӕ ӕгас пусулмӕнтӕ дӕр сӕ зӕрдӕ фӕддарунцӕ, фӕймӕтунцӕ, уотхонӕ ма ечи мӕйӕ ӕй Хуцаумӕ дӕхе куд бахастӕгдӕр кӕнай, хея. Ма Читгин Хъурани уотӕ загъдӕй Хуцау уотӕ зӕгъуй ма Хуцаубӕл ка баууӕндтӕй, ечи адӕн сумахӕн финстӕй ком бадарун, цӕмӕй Хуцаумӕ фӕххастӕгдӕр уатӕ, цӕмӕй Хуцауӕй тӕрсайтӕ. Ма ӕ фулдӕр нисан хе уой туххӕй ма цӕмӕй Хуцаумӕ нӕхе бахатӕн, цӕмӕй хуӕздӕр исуӕн, цӕмӕй Хуцауӕн тӕрсӕн хейӕ. Нӕ мӕзгиттӕмӕ хъӕбӕр берӕ адӕн цӕуй, аллихузи адӕн цӕуй, аллихузи нацийӕй кӕчтӕр бацӕунцӕ ма намаз кӕнунцӕ, Хуцаумӕ ковунцӕ, цӕмӕй сабурджийнадӕ уа айдагъ нӕ Иристони нӕ, фал ӕгас зӕнхӕбӕл хейӕ аллихузи нацтӕ. Уый фыццаджыдӕр ӕртӕккӕйы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг мӕзджыты кой скодтай, ӕмӕ уый Дзӕуджыхъӕу, уый сӕйрагдӕр мӕзджыт республикӕйы, фӕлӕ районты та. Йе зӕгъӕм, пысылмон диныл хӕст адӕм кӕм ис, уыдон та алы хъӕу дӕр вӕййынц арӕхдӕр. Уыдонӕн фадат ис мӕзджыттӕм цӕуынӕн, ӕви сӕ искуыдӕй ласгӕ кӕнут майрӕмбонты, зӕгъӕм? Нӕ гъӕуты ку райсӕн пусулмон, пусулмон адӕм кӕми цӕруй, уоми алкӕми дӕр ес мӕзгиттӕ къуар гъӕуемӕ уӕлдай. Уоми дӕр ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн, цӕмӕй искӕнӕн мӕзгиттӕ пусулмӕнттӕ ӕнгъӕл кӕсунцӕ ма махӕй дӕр ракорунцӕ, финсгӕ дӕр кӕнунцӕ, цӕмӕй син раттунцӕ фадат ма цӕмӕй искӕнӕн мӕзгиттӕ хеуой. Кӕми нӕййес, уоми ба иннӕ мӕзгиттӕмӕ иннӕ гъӕутӕ хӕстӕгдӕр ка уордӕмӕ цӕунцӕ, цӕмӕй Хуцаумӕ сковунцӕ хеуомӕ. Ӕмӕ майрӕмбоны цы стыр фембӕлд вӕййы, цы стыр мага цы хуыйны сымахмӕ, уый нӕ Куыд? Джума. Джума, бахатыр мын кӕнут уый. Йер зӕгъӕм, майрӕмбоны Дзӕуджыхъӕуы мӕзджытмӕ уырдӕм ӕрцӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн фӕкӕсут ӕви сӕхи гъдауӕй вӕййынц? Дзӕуджыхъӕуы мӕзгитмӕ ка цӕуй, етӕ ка ӕрбацӕунцӕ, етӕ ами цӕрунцӕ. Ма ӕрбацӕунцӕ, ма фӕндуй ма зӕгъун, хъӕбӕр берӕ адӕнимӕ цӕуй, майрӕнбони ӕрбацӕуй минеуӕнгӕ. Бӕрӕгбӕнттӕ ку фӕууй Ураза байрам, Хъурбан байрам, удта ӕртӕ минеуӕнгӕ дӕр исунцӕ. Хъӕбӕр берӕ адӕн ахур кӕнуй ӕндӕр бӕсти дӕр. Ма дӕр цӕунцӕ ардӕмӕ, удта ма нӕхеуӕнттӕ. Ма ма фӕндуй ма зӕгъун, ма нуртӕкки нӕ мӕзгит ка ӕй, е ӕгасӕй нӕ ке фӕндуй намазмӕ ӕрбацӕун, уони бон нӕбал ӕй уоми намаз кӕнун. Уотхонӕ ма гъӕунгмӕ рацӕунцӕ ма е дӕр ёмки хъорджийнадӕ даруй адӕнӕн. Ӕмӕ уӕд куыд сӕмбырд кӕнут се ппӕты? Йер бирӕ адӕм ӕрбацыди, зӕгъгӕ, радыгай ӕви уынджы дӕр исты мадзал саразут, цӕмӕй сӕ бон уа уым намаз? О, гъӕунги дӕр нитауӕн ковертӕ, цӕмӕй уа намаз кӕнун адӕймаги бон. Ма нуртӕкки ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн, цӕмӕй мӕзгити мӕзгитмӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн, цӕмӕн не зӕнхӕ раттунцӕ, ма адӕм дӕр корунцӕ, мах дӕр ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн, ма. Еума хатт куарӕн нӕ хецаудӕ, цӕмӕн нӕмӕ фӕккӕсай гъуддаги уой туххӕй. Уой туххӕн ӕма антӕкки нӕ республики хъӕбӕр ахсджиаг гъуддаги. Ома йе ркӕсыс, иугӕр уӕ куывды нысан уый дӕр уыдзӕни, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ацы рӕстӕг куывдтӕ хуыздӕр хъуысдзысты. Амин. Ме мкусӕг Уртаты Сӕрмӕт бацӕттӕ кодта гыццыл ӕрмӕг дины тыххӕй, бӕрӕгбоны тыххӕй, ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй дӕуӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕн. Уӕвгӕ хабӕрттӕ ды се ппӕтӕй хуыздӕр зоныс, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм, стӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Рамадан у пысылмон дины ахсджиагдӕр рӕстӕджытӕй иу. Мӕйдӕргъы уырнӕг адӕм ком дардзысты. Фӕлӕ иутӕ дӕргъвӕтиндӕр рӕстӕг, иннӕтӕ къаддӕр. Уый баст у адӕмӕн сӕ цӕрӕнбынат ӕмӕ боны дӕргъимӕ. Зӕгъӕм, Австралийы пысылмӕттӕ суткӕйы дӕргъы ком фӕдарынц фараст сахаты, Швейцаримӕ Исландийы пысылмӕттӕ 20 сахатӕй фылдӕр. Комдарыны хъуыддаг хуины саум. Пысылмӕттӕ боныцъӕхӕй хурныгуылдмӕ хъуамӕ сӕ дзыхмӕ доны хуыпп дӕр ма сисой. Рамадан арабаг ӕвзагӕй нысан кӕны судзгӕ тӕвд, ома адӕймаг комдарыны рӕстӕг йӕхи афтӕ фӕхаты. Рамадан райдайы, уӕларвыл ног мӕй куыддӕр фӕзыны, афтӕ. Уыцы мӕй фыст ӕрцыдысты Хъуыраны фыццаг аиаттӕ ӕмӕ йӕ рӕнхъытӕ. Рамадан фӕкӕсынц сӕрмагонд намаз ӕмӕ хуыйны таравих. 2016 азы уырнӕг адӕмӕн комдарӕн уыд ӕппӕты зын ӕмӕ дӕргъвӕтиндӕр, уымӕн ӕмӕ ком дардтой хурхӕтӕны боны размӕ ӕмӕ йӕ фӕстӕ дӕр, фӕйнӕ дыууӕ къуырийы. Иуӕй-иу бӕстӕты комдарыны хъуыддаг ӕнӕмӕнг у, ӕмӕ закъон чи халы, уый цӕуы иваргонд. Ацы мӕй баст у удсыгъдӕггӕнӕн рӕстӕгимӕ Хуыцаумӕ кувынмӕ. Рамадан ахӕсдзӕн 30 боны. Цымыдисаг у, пысылмонмӕ чырыстон комбӕттӕнтӕ арӕхдӕр иу рӕстӕгмӕ кӕй ӕрцӕуынц, уый дӕр. Ӕлборты Алисӕ, Уртаты Сӕрмӕт, Таутиаты Каринӕ сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы цымыдисаг кӕмдӕр историон, кӕмдӕр ӕхсӕнадон, кӕмдӕр уды сусӕгдзинӕдтӕ ӕргомгӕнӕн ӕрмӕджытӕ уыдысты ӕмӕ цымыдисаг фӕкӕсдзӕн. Фӕлӕ цалынмӕ ӕрмӕгмӕ кастӕн, уӕдмӕ ма мӕ цӕст ӕрхӕцыд иу хъуыддагыл, фӕлӕ дӕ ӕндӕр хуызы афӕрсон. Йе зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы исты традици ныффидар ӕмӕ иннӕ регионты нӕй, махмӕ та ис ӕмӕ рӕсугъдӕй ӕххӕстгонд цӕуы. Ӕрдӕбонӕй ауыдтам. Уӕхӕн традици нӕмӕ фӕззиндтӕй цуппар анзи размӕ. Ма Москвй алли анз дӕр фӕккӕунцӕ уӕхӕн устур культурон традиционный вечер хуйны шатер Рамадана. Ма цуппар анзи размӕ дӕр сӕмӕ фиццаг адтан ӕгас Кавкази, Кавкази республикитӕй. Ма мах байархайдтан уоми бавдистан айдагъ пусулмон дин нӕ, фал нӕ республики Цӕгат Иристони цихуӕн культурӕ ес, цихуӕн традицитӕ еуни бавдистан. Ма ӕгасӕй ӕгас адӕм ка адтӕнцӕ, еуни зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй. Беретӕ ма фӕффӕрсиуонцӕ, ранӕрветайтӕ программӕ ка адтӕй, уой махӕн дӕр видео рарветайтӕ, мах баркӕсӕн. Ма алли анз дӕр фӕккӕнианӕ, аци анз нӕ рауадӕй, фал Хуцау ку зӕгъа, иннӕ анз дӕр ма уой кӕнджинан иннӕсти. Хуыцау зӕгъӕд. Ӕмӕ йыр дуг куыд цӕуы, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ивддзинӕдтӕ дӕр йемӕ хӕссы алы къабазы дӕр. Йыр, зӕгъӕм, фӕстаг азты исты ивддзинӕдтӕ ӕрцыд уӕ куысты ӕмӕ мӕнӕ Рамадан ӕрвитыны рӕстӕг? Ӕййевджийнади не рцудӕй утхон ӕма ку райсӕн алли анз дӕр хузӕн фӕццӕуй уораза Рамадани мӕйӕ. Адӕн ком дарунцӕ хорискӕсӕни уӕнгӕ ма хорцалдимӕ сбадуй уотмӕ. Архайунцӕ сӕ уоди ӕфсапӕбӕл иннӕ адӕнӕн хуарзджийнадӕ бакӕнунмӕ. Нӕуӕгӕй си нечи ес. Фӕндуй ма мӕ зӕгъун, адӕймаг уораза ка даруй, ком ка даруй, е гъӕуама кӕса, чи дзоруй, уомӕ, е гъдаумӕ дӕр кӕса. Уотхӕн ӕма пусулмон дини уӕхӕн загъд ес, ма еунӕг устур Хуцау уотӕ зӕгъуй, ма комдаргӕй мӕнгӕттӕ дзорун ка нӕ ниууадза, кенӕ ӕфхуӕрун ка нӕ ниууадза, уой ӕстонгджийнадӕ мӕн некӕми гъӕуй. Ма е хъӕбӕр устур загъд ӕй. Ма гъӕуама алли адӕймаг дӕр хеуомӕ кӕса ма цӕмӕй е взаги рӕсугъд дзубанди цӕуа, ами рӕсугъдонцӕ хеуӕбӕл гъӕуама архайа. Ома, ӕрдӕбон программӕйы райдиан куыд загътам, хъуамӕ алчидӕр хъуыды кӕна йӕ удыл, йӕ хъуыддӕгтыл, йӕ хъуыддӕгтӕй та йӕ цардвӕндаг куыд цӕуы, уый, нӕ? Окей. Ома, уый Рамаданы сӕйраг нысан у. Рамаданы сӕйраг нисан дӕр еу ӕма адӕймаг пусулман адӕймаг ка хе пусулман ка хонуй, уомӕн ӕнисайнаг ӕй, ӕнисан ӕй ма цӕмӕй хуарзджийнадӕ кӕна. Фиццагидӕр ба елӕдӕрдӕй ма хецӕн удта ӕ фарсмӕ ка еуӕн, ӕма дӕ фидӕн, хеуӕнттӕн, ӕсӕнхӕнттӕн. Уотхӕн ӕма пусулмон дин ку райсӕн, уӕд си хъӕбӕр устур загъд цӕуй адӕни хсӕнбӕл сабурджийнадӕ ма дзӕбӕхджийнадӕ ке кӕнай хеуӕбӕл. Мӕхӕмӕт пахампар уӕхӕн загъд кодта ӕма ӕма гӕсгӕ хъӕбӕр дессаг загъдӕй. Ма уотӕ загъта, ма тӕккӕ хуӕздӕр адӕн етӕ нцӕ, ма иннӕ адӕнӕн хуарзджийнадӕ ка хӕссуй, етӕ. Етӕ нцӕ тӕккӕ хуӕздӕр адӕм. Хорздзинӕдтӕ тауны. О. Ӕмӕ ир Рамаданыл дарддӕр куы дзурӕм, уӕд домӕнтӕ се ппӕтӕн дӕр иухуызон вӕййынц. Фӕлӕ кӕмдӕр чидӕр рынчын вӕййы, чидӕр нырма хӕрзӕрыгон вӕййы сывӕллон, чидӕр та карджын адӕм. Исты хицӕндзинӕдтӕ дзы ис, йе зӕгъӕм, йӕ кармӕ гӕсгӕ? О, Оразамайы кай, Рамадан кай, е адӕймагӕн зиндзийнадӕ нӕ хӕссуй. Ма сӕйгӕ ка взаруй, кенӕ ӕ бон нӕй, уӕхӕн хуастӕ ниуазуй ма ку нӕ сӕ баниуаза, уӕд е уод кай ӕнӕнездзийнадӕ гъо фӕкъкъулумпи уодзӕй. Уонӕн ес баниуазӕн ма ком дарун не нгъезуй. Вот уонӕн не нгъезуй ком дарун, уод хонӕ ма уод хъазардӕр ӕй. Удта ма ес уӕхӕн адӕм ма даргъ надбӕл ка нцӕ, уонӕн дӕр ӕнгъезуй сӕ ком дарун исуадзун. Уод хонӕ ма даргъ фӕндагбӕл ку адӕймаг уод фӕууй хъӕбӕр зин фӕууй адӕймагӕн. Ма ӕнхе ӕнгъезуй ма цӕмӕй ма бадара ком, уой фӕсте ба сӕ исӕнхӕст кӕнуй. Ерма ацы бӕрӕгбоны рӕстӕг куыд алы хорз хъуыддаджы дӕр афтӕ вӕййы ӕмӕ кӕнынц ӕххуыс пысылмон адӕм. Йе зӕгъӕм, ацы рӕстӕг хӕстӕгдӕр мӕй нӕ, цалынмӕ бӕрӕгбон цӕуа, уӕдмӕ уӕ зӕрды цавӕр ӕмӕ кӕмӕн баххуыс кӕнӕн ис? Куд ма загътон ӕ размӕ минкъий раздӕр, уӕд айдагъ Рамадани мӕйи нӕ фал ӕгас Уый ӕмбарын, фӕлӕ ацы мӕй уӕлдайдӕр. Уӕддӕр фӕккӕнун, гъо. Ма Мӕхӕмӕт пахампар ка адтӕй Хуцауи хуарз салами, уӕд е фӕууидӕ тӕккӕ ӕнхусгӕнӕг адӕймаг. Ӕгас имӕ фулдӕр фӕййанхус кӕнидӕ, фал ма Рамадани мӕй ба никки хъӕбӕрдӕр ма фӕттунджидӕ. Ма мах дӕр гъе уотӕ фӕффӕндуй ма никки хъӕбӕрдӕр фӕккӕнӕн ӕнхусджийнадӕ, нӕ бон куд ӕй гъе уотӕ. Ес нӕмӕ нӕмттӕ цалдӕр цалдӕр сӕди номи си ес, ӕвзаргӕ ка сӕ уавӕр кӕмӕн нӕй, уӕхӕнттӕ ма син фӕййанхус кӕнӕн, кӕми хуӕруйнагӕй, кӕми ести син бафедӕн, кӕми син ести фӕгъгъӕуй исхуцун. Ма мӕ фӕндуй зӕгъун, Хуцау саразы уӕд, нӕ кӕстӕртӕ ка нцӕ, нӕ фӕсевӕд ка нцӕ, уонӕн еу майти хъӕбӕр берӕ косунцӕ, мӕзгитмӕ ка цӕуй фӕсевӕд. Ма сӕ уобӕл ахур кӕнӕн ма, цӕмӕй адӕймагӕн сӕ усхъӕ бадаронцӕ зин уавӕри, еубӕл сӕ ахур кӕнӕн мах. Се ппӕты дӕр нӕ? Се ппӕты дӕр. Уый ӕхсызгон у. Ӕрдӕбон шатерты кой куы скодтай ӕмӕ ӕрдӕбон сӕ мах дӕр федтам, афтӕ загътай, ома ацы аз нӕ рауади, фӕлӕ уыимӕ бафиппайдтай, диныл хӕст адӕмы нымӕц фылдӕр кӕй кӕны. Ӕмӕ кӕд мыййаг уӕ зӕрды ис ацы аз Рамаданы мӕйы хӕрыны афон куы рцӕуы, хур куы аныгъуылы, уӕд кӕд мыййаг исты стыр фембӕлдтытӕ кӕнӕ адӕмы уӕ алыварс ӕрӕмбырд кӕнынмӕ хъавут, уымӕн ӕмӕ ахӕм цаутӕ дӕр уыди хъуыдыйы кӕнын. Алли зӕрдӕ нӕмӕ фӕууй мӕнӕ ами нӕ мӕзгиттӕ ка нцӕ горӕти дӕр, мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуи дӕр, гъӕути дӕр нӕмӕ фӕууй ифтар. Ифтар е комуадзӕн ӕй. Алли зӕрдӕ. Ма адӕн ӕрӕмбурд унцӕ, байагорӕн нӕ синхӕнтӕ кай мӕзгити рази ка цӕруни байагорӕн, ӕхсӕнадон байагорӕн, хумӕтӕг адӕни байагорӕн. Ма мӕ нуртӕкки кай гъосуй, ма мӕ кӕмӕ ину, уой дӕр хонӕн ӕгасей дӕр. Алли зӕрдӕ нӕмӕ фӕууй мӕзгити ифтар ма ӕрбацотӕ ма еумӕ бабадчинан авдсахаттемӕ. Хонун ӕгасей дӕр. Алы бон дӕр авд сахаты фӕстӕ, нӕ? Мӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афарстон, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ фӕхъармдӕр и, адӕм иуылдӕр уынгмӕ арӕхдӕр цӕуын райдыдтой, уӕлдайдӕр та доны былмӕ, Терчы былати зыгъуы кӕнын. Ӕмӕ уӕ бӕстыхай уӕ урс вӕййы арӕхдӕр, нӕ? Уыцы шатер чи фены, уый ӕнӕмӕнг ӕрбацӕуы. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, диныл хӕст чи нӕу, ахӕм адӕймаг куы рбацӕуа, уӕд уый та цӕуыл фӕныхас кӕны? Цы базонын ӕй фӕфӕнды? Уымӕн ӕмӕ сымахмӕ уазӕгуат ӕрбацыди. О, ӕрбацыд. Уотӕ ма бангъӕуӕнтӕ ӕкӕнӕмӕ кӕсетӕ ма айдагъдӕр пусулмӕнтти фӕххонун. На, уый тыххӕй йӕ зӕгъын, ӕндӕр диныл хӕст чи уый куы рбафты, Хабар берӕ адӕн цӕуы, раст зӕгъгӕ, берӕ нӕмӕ цӕуй, ӕндӕр динбӕл ка хуцуй, етӕ. Ма нӕ мӕзгит ӕгасемӕн ӕндӕр горен, фал ку рбацӕунцӕ, удта сӕмӕ фӕууй ами кудӕй, ами ба кудӕй пусулмон дини, ма цӕмӕ намаз кӕнтӕ, ма намаз ба чи ӕй, чи амоны. Хеуонӕбӕл хумӕтӕг фарстатӕ сӕмӕ фӕууй. Цӕмӕй йӕ хуыздӕр базоной. О, цӕмӕй хуыздӕр базоной культурӕ, ислам чи чи уой. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уыцы цымыдисдзинад цы пайда у? Йӕ зондахаст аивы, адӕймаг йӕхиуыл ӕрхуды, ӕрхуды, ӕви йӕ бафӕнды исты хорздзинад ракӕнын? Алы дины нысан дӕр уый у, нӕ? Хорздзинад кӕнын. Хорздзинады алы дины нысан дӕр. Ма ка рбацӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ фарстатӕ фӕддӕттунцӕ, ма цӕмӕй базононцӕ пусулмӕнттӕ ка нцӕ, цӕхуӕн дин хӕссунцӕ, удта анисан цӕхуӕн ӕй пусулмон динӕн. Уой сӕ фӕндуй базонун. Вот хонӕ ма беретӕмӕ уотӕ кӕсуй ма ну растӕй зӕгъдзинан араббаг динӕй. Фал ку райсӕм атӕ нӕ истори, нӕ, удта хъӕбӕр рагӕй нӕмӕ пусулмон дин, хъӕбӕр рагӕй. Даже мӕнӕ нӕ уӕлмӕрдтӕмӕ ку бацӕуӕн, зӕронд уӕлмӕрдтӕмӕ, уӕд бӕрӕг ӕй уоми пусулмон дин цӕйбӕрцӕ ами уой. Уый ӕмбарӕм. Стӕй ма се ппӕт дӕр ӕй зонынц, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ ма уӕддӕр хаттӕй-хатт уыцы фарста сӕвзӕры. Иутӕ фылдӕр адӕм хонынц Рамадан, фӕлӕ иуӕй-иутӕ кӕнӕ рӕдийгӕ скӕнынц, кӕнӕ та йӕ афтӕмӕй зонынц, фӕдзурынц Рамазан. Ӕмӕ ис куыд зонын, афтӕмӕй сӕ дыууӕ дӕр раст сты. Фӕлӕ уӕддӕр махмӕ ныффидар Рамадан. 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 Уый дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иутӕ афӕрсынц, ӕмӕ сын зӕгъын, дӕу уайтагъддӕр дзуапп куыд радтай. Ибрагим, нӕ фембӕлд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны эфиры рӕстӕг афтӕ, ӕмӕ дын ныртӕккӕ фадат ис се ппӕтӕн дӕр раарфӕ кӕнын ӕмӕ цы стыр бӕрӕгбон, сыгъдӕг бӕрӕгбон у, уый тыххӕй ракувын. Иристони адӕн нуртӕкки нӕмӕ цӕуй цитгин Оразаймӕ. Ма еунӕг устур Хуцауӕй фиццагидӕр корун ма цӕмӕй Иристон уа федар, нӕ зӕгъбӕстӕ, цӕмӕй нӕ хестӕртӕ ка нцӕ, етӕ федар уонцӕ, нӕ кӕстӕртӕн цӕмӕй уонцӕ ӕцӕг дӕнцӕг. Ма ӕгасӕй дӕр Хуцауи надбӕл куд цӕуӕн, гье уотӕ, ма федар куд уӕн, гье уой корун ма мӕ зӕрдӕ гье уод зӕгъуй адӕнӕн. Кувӕллӕгӕй дарддӕр ӕз дӕр ницыуал зӕгъдзынӕн. Бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, кӕй раарфӕ кодтай, ногӕй та кӕй радзырдтай уӕ куысты тыххӕй ӕмӕ сӕйрагдӕр та хорз хъуыддӕгтӕ кӕй кӕнут, уый тыххӕй. Дзӕбӕх уотӕ. Бузныг дын. Ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы ӕмӕ та ногӕй ныхас кӕндзыстӕм хорз хъуыддӕгтыл. Хорз хъуыддӕгтыл дарддӕр дзургӕ не рдыгом аздахдзыстӕм рагагъоммӕйы профориентацион куысты центры архайдмӕ. Сӕрмагондӕй та нӕм цымыдисаг кӕсы, сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕ кусынӕй сӕм цы фӕлтӕрддзинад ис, уый. Зӕгъӕм, райсом, дыууын цыппӕрӕм мартъи сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны уыдзысты дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Цавӕртӕ, цы хуызы, чи сӕ амондзӕн, уымӕй та бафӕрсдзыстӕм нӕ уазджыты ӕмӕ уын сӕ зӕрдиагӕй бацамондзынӕн. Кучиты Батрадз, рагагъоммӕйы профориентацион куысты центры разамонӕг, Айларты Людмила, центры методист, ӕмӕ Дзусты Давид, центры информацион-аналитикон хайады хицау. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ уын фыццаджыдӕр бузныг, ахӕм куыст кӕй кӕнут, уый тыххӕй. Дыккаджы та, ӕвӕццӕгӕн, мӕхи номӕй, стӕй кӕмӕ цӕудзыстут райсом, уыдоны номӕй, уый мӕнӕн уӕлдай ахсджиагдӕр вӕййы, сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтимӕ кӕй кусут, уый тыххӕй. Батрадз, куыд разамонӕг, ӕвӕццӕгӕн уал, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй райдайдзынӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстат бӕлвырдӕй сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгты? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цы бирӕ фарстатыл кусӕм нӕ центры, уыцы фарстатӕй нас фарста иу, фӕлӕ махӕн у ахсджиаг уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕттимӕ хъӕуы кусын алы бон. Ӕмӕ кӕд мӕнӕ горӕты сывӕллӕттӕ бирӕ дзырдтӕ уынынц, уӕд мӕнӕ уыцы рӕзгӕ удтӕ, мӕнӕ кӕцы тыххӕй дзурӕм, уыдон сты нӕдӕр кӕмдӕр ӕфхӕрд цардӕй, чи зоны мӕ. Мӕ мах дӕр аныхас кодтам, баныхас кодтам ӕмӕ загътам нӕхицӕн, уыдонӕн фылдӕр цӕстӕнгас хъуамӕ уа ӕмӕ Нӕ бон у уӕлдайдӕр уыцы куыст кӕнӕм, зонӕм ӕй ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй нӕ кусджытӕ бацин кодтой фыццаджы ӕмӕ тынг ӕхсызгонджынӕй, ома мах ома рагӕй бӕллыдыстӕм, ома уыцы сывӕллӕттӕм бахӕццӕ кӕнӕм нӕ дӕсныйад, цы зонӕм, цы уынӕм. Ӕмӕ чи зоны, райсом иннӕ бон махмӕ дӕр бацӕудзысты ӕмӕ уыцы куыст дарддӕр кӕндзыстӕм иумӕ. Ӕмӕ уыцы хъӕппӕрисон куы фӕзынди, уӕд ыл сывӕллӕтты та куыдӕй сӕмбӕлынц? Ӕхсызгон сын вӕййы? Сывӕллӕттӕ бауырнӕд сӕ цӕстытӕм бакӕсгӕйӕ, адӕймаг афтӕ зӕрдӕ бауынгӕ, уый тыххӕй ма сӕ хъӕуы йе кӕцӕй сӕм хӕццӕ кӕны. Йӕ сывӕллӕттӕ тӕккӕ ныййарджытӕ ӕнӕвдӕлон сты, уӕлдайдӕр нас сывӕллӕттӕ ныййарджытӕ мад фыд сын нӕй. Ӕмӕ махӕн нӕ бон цы у ӕмӕ куы йӕ равдисӕм, куы сӕм бахӕццӕ кӕнӕм, бауырнӕд уӕ, сӕ цӕсты ӕрмӕст цӕстӕ нӕ баивдзысты, фӕлӕ ма сӕ удыхъӕд дӕр ӕндӕр хуыздӕр уыдзӕни. Мӕ мах цӕттӕ стӕм уыцы куыстмӕ, уый тыххӕй мӕ, куыд ӕй загътон, иу боны куыст нӕу, алы боны куыст у. Ӕмӕ йӕ фӕнд кӕнут дарддӕр кӕнын? Ӕнӕмӕнгӕй. Уый ма ӕртӕккӕ дӕр афӕрсдзынӕн. Людмила, иугӕр методисттӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн, ахуырадон программӕтӕ дӕуӕй хуыздӕр ничи зоны. Чи сыл бакуыста? Ома, цӕй тыххӕй зӕгъын, уыдон сты скъоладзаутӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы кары, нӕ хӕрзсывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ хистӕр къласонтӕ кӕнӕ фарӕстӕм къласы сывӕллӕттӕ, нӕ, йӕ фидӕны дӕсныйадыл чи хъуыды кӕны, уыдон. Ӕмӕ программӕтӕ сын ӕмбӕрстгонд уыдзысты. Афтӕ сыл бакуыстат? Уыд, ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Уыцы сывӕллӕттӕ хъуамӕ феной ног мадзӕлттӕ, ног професситӕ ӕмӕ ссарой сӕхицӕн ног фӕндӕгтӕ. Йе бинонтӕ цы сывӕллӕттӕ цӕрынц, уыдонӕн сӕ ныййарджытӕ ис фадат равдисын уыцы фӕндӕгтӕ. Мах та хъуамӕ равдисӕм уыцы сывӕллӕттӕн ног фӕндӕгтӕ. Чи зоны, мӕ тынг курдиатджын сывӕллӕттӕ сты, чи зоны, мӕ исчи сӕ сӕхицӕн фӕндаг сардзӕн. Рабӕрӕг кӕнын кӕндзӕн. Ӕрдӕбон бинонты кой скодтай ӕмӕ ам ӕнӕбафиппайгӕ нӕй. Не рвылбоны царды сывӕллон кӕм уынгмӕ рацӕуы, кӕм йӕ ныййарджытимӕ искуыдӕм атезгъо кӕны. Ома уыны ӕмӕ йӕ бон у абарын, фенын ӕмӕ равзарын. Ацы сывӕллӕттӕ та скъола ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕм цӕрынц, уыцы бынӕттӕй дарддӕр аласынц сӕ экскурситӕм, равдыстытӕм, фӕлӕ мӕнӕ социализаци кӕй хонынц, уый, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц нӕу. Хъуаг ӕййафы, нӕ? Мӕн не ххуыс дзы бирӕ у. Уый мын тынг ӕхсызгон у, мӕ уын иу хатт бузныг. Давид, дӕу дӕр афӕрсон, иугӕр аналитикон хайады разамонӕг дӕ хицау, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цы дӕсныйӕдтӕ амондзыстут ныртӕккӕ сывӕллӕттӕн, уыдон дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстат, нӕ? Фылдӕр баст сты ныры дугимӕ. Фӕлӕ ма сӕ дӕхӕдӕг фӕбӕлвырддӕр кӕн технологитимӕ. О, дӕ программисттӕн мӕ сын уыцавӕртӕ фембарын кӕнын, равдисын сын, куыд кусы мидӕгӕй хабӕрттӕ, фенынц сӕ, сӕхӕдӕг дӕр сӕм ӕвналынц. Уый тыххӕй мӕ сӕ рагӕй фӕндыди базонын, куыд кусы, цы кусы, куыд вӕййынц, мӕ сын сӕ куы равдисын, уӕд сын тынг ӕхсызгон вӕййы. Аныхас кӕнӕм, цавӕр хабӕрттӕ хъӕуы ахуыр кӕнын, цӕмӕй дӕхи уже схонай программистыл ӕмӕ дӕхицӕн куыст дӕр ссарай. Ӕмӕ программисты куыст, уый, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр дӕ цуры хъуамӕ уа компьютер. Сымах сӕ уемӕ аласут ӕви сӕхимӕ вӕййынц ахуыргӕнӕндӕттӕ? Сӕхимӕ дӕр вӕййынц, иуӕй хатт нӕхӕдӕг дӕр аласӕм, куы бахъӕуы, уӕд уый баныхас кӕнӕм. Ӕмӕ бацӕуӕм, куы сӕм вӕййы, уӕд сӕхи компьютертыл сын бавдисӕм, куыд хъӕуы аразын, цы хъӕуы аразын, цы хъӕуы ахуыр кӕнын. Куы нӕ сӕм вӕййы, та нӕхӕдӕг баласӕм ӕмӕ сын афтӕ дӕр бамбарын кӕнӕм. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй фыццаг хатт ӕмгуыстад нӕ цӕуы нӕ сывӕллӕтты хӕдзӕртты хсӕн ӕмӕ уӕ центры хсӕн. Уый размӕ кӕд фембӕлдыстут, растдӕр зӕгъгӕ та, куы фембӕлдыстут, уӕд уӕхицӕн цавӕр хатдзӕгтӕ скодтат? Ныртӕккӕ равзӕрстат ацы дӕсныйӕдтӕ, нӕ? Цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ ӕрцыдысты. Фыццаджыдӕр ныры дуг, IT-технологиты райрӕзт ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай, уӕ зӕрды цӕуыл ис бакусын? Нӕ зӕрды ис бакусын, фӕлӕ бӕлвырдӕй зӕгъдзӕн афтӕ, махыл кусӕм бирӕ рӕсугъд дзӕбӕх хъӕугӕ проекттӕ. Мах ам дӕр аразӕм Ирыстоны, стӕй мӕнӕ Мӕскуыимӕ комкоммӕ кусӕм федералон министерствотимӕ ӕмӕ Мӕскуыйы ӕрцӕуынц проекттӕ, IT-проекттӕ, алыхуызон проекттӕ ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ уыцы проектты архайынц. Уый уӕ центры фӕлгӕты? Нӕ центры, бауырнӕд мӕнӕ фарон иу проект нӕм уыди, Мӕн ацы усагау зӕгъдзынӕн, уый тыххӕй мӕ тӕлмацгонд бирӕ ныхӕстӕ не сты, ӕрмӕ компьютер хъазӕнтӕ нӕ. Ӕмӕ уыцы проект архайдтой нӕ сывӕллӕттӕ, чи нӕм ӕрбацыди, уыдон, ӕмӕ дзы ӕртӕйӕ иу фӕстӕ Мӕскуыйаг институтмӕ бацыдысты. Ой, хуымӕтӕг скъоладзаутӕ ӕви сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕ? Хуымӕтӕг скъоладзаутӕ. Стӕй махӕй нӕхицӕн куыд хӕс, афтӕ райстам, ома се ппӕтимӕ кусӕм нӕ республикӕйы, фӕлӕ бӕлвырддӕр комкоммӕ афтӕ нӕхицӕн фӕзӕгъӕм, мӕн хъӕутӕй ма ссӕуӕд. Чи зоны, мӕ иу хатт нӕхӕдӕг машинӕ дӕр ссарӕм, кӕнӕ исчи баххуыс кӕны. Мӕ хъӕуӕй куы ссӕуа гыццыл сывӕллон, нӕ, уыцы лӕппу кӕнӕ чызг бауырнӕд, сӕ дзаумайыл дӕр бӕрӕг вӕййы. Афтӕ дис фӕкӕнынц, ӕмӕ куы фенынц компьютертӕ, мӕнӕ уыцы шлемтӕ куы скӕнынц, уый сӕ цӕсты ӕртытӕ калынц ӕмӕ уыдонӕн куыд хъуамӕ ма бакусӕм мах, кӕнӕ сын куыд ма баххуыс кӕнӕм. Ӕмӕ йе рдӕумӕ хъусгӕ ахӕм хъуыды фӕзынди, чи зоны, уый исчи зӕгъдзӕн, ай цӕуылты хъуыды кӕны, фӕлӕ иугӕр ахӕм дзӕбӕх курдиатджын фӕсивӕд бирӕ ис, уӕлдайдӕр та хъӕуты ӕмӕ сӕ бон горӕтмӕ арӕх цӕуын нӕу. Сымахӕн та уӕ бон у уыдонӕн зонд амонын. Уӕд ахӕм гыццыл интернат кӕм кӕм бахсӕвиуат кӕной, ахӕм бынат. Ӕмӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг куыд ахуыр кӕной. Чи зоны, мӕ хъӕуы ахӕм дӕр. Мах уымӕ цӕттӕ стӕм. Афтӕ Хуыцау куы нӕ дӕлӕмӕ кӕнид, мосы фадат нӕм куы фӕзынид, бауырнӕд нӕ удынцон, нӕ сыгъдӕг зӕрдӕйы уыцы куыст кӕндзыстӕм, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ Давид куыд загъта, ӕртӕккӕ дӕр хъӕутӕм ацӕуынц, горӕты горӕттӕм дӕр ацӕуынц, скъолатӕм, ӕмӕ семӕ аласынц уыцы чемодантӕ, уыцы уӕззау хабӕрттӕ, цӕмӕй равдисой сывӕллӕттӕн, ӕмӕ куыд сты нӕ виртуалон хабӕрттӕ, иннӕ хабӕрттӕ. Уый тыххӕй мӕ абон куы бахӕццӕ бахӕццӕ кӕна сывӕллонмӕ, нӕ ма базивӕг кӕн. Райсом чи зоны, уыцы фадат нӕ уыдзӕни, ӕмӕ уыцы сывӕллон ӕндӕр фӕндагыл ацӕудзӕни. Ӕмӕ цӕй тыххӕй загътон, алы боны куыст у. Ӕмӕ ам зивӕджы хабар дзы нӕй ӕппындӕр. Мӕн дӕр уый фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ алы бон дӕр ӕппынӕдзухдӕр ахуыр кӕной, уӕлдайдӕр та уырдӕм чи тырны, уыдон. Тынг раст ӕй бирӕтӕ сывӕллӕттӕй райдтам мах хуымӕтӕг куыстӕй, иу фӕстӕ ӕндӕр проекттӕм бацыдысты. Ӕмӕ мӕнӕ проектон хабар дӕр райдыдтой кӕнын, ахуыр сӕ кӕнӕм. Мӕ бауырныдтой тынг бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ сты. Уый тыххӕй мӕ сты фӕнды сӕ, фӕнды тырнынц. Мӕ нӕ хӕс у баххуыс кӕнын, цӕмӕй йӕ бамбарой ӕмӕ сӕ царды фӕндаг ссарой. Фадӕттӕ нын уымӕн ис, нӕ? Фадӕттӕ нӕм ис. Уый тынг у ӕхсызгон у. Людмила, дӕу дӕр афӕрсон. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ сылгоймаг ӕмӕ ды хуыздӕр базондз, бамбардзынӕ. Ногӕй та ме ргом раздахон сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕм ӕмӕ та уырыссагау социализаци, ома ӕхсӕнадон цардмӕ рауагъдонтӕ куыд цӕттӕ уыдзысты, нӕ? Ды семӕ куы фембӕлыс, уӕд сыл бӕрӕг у, ӕмӕ, ир зӕгъӕм, скъола фӕуыны фӕстӕ сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕ гыццыл сӕхи иппӕрддӕрӕй фенкъарынц. Уыйбӕрц ныфс Арӕхстджын вӕййынц цардмӕ? Иу ерсӕм куы бакӕсай, уыйбӕрц ныфс сӕм нӕй. Ныййарджытӕ сывӕллонӕн цас ныфс ратдзысты, уыдон цас ын зӕгъдзысты ӕмӕ равдисдзысты, уыцы сывӕллӕттӕн ничи вдисы. Бӕргӕ интернаты кусджытӕ, сидзӕрты хӕдзӕртты кусджытӕ сӕм зилынц, фӕлӕ уӕддӕр. О, стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр. Зонын ӕй, куыд зӕрдиагӕй зын куыст у. Мӕхиуыл дӕр ӕй зонын, фӕлӕ уӕддӕр зын куыст у. Ӕмӕ ацы сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын, уый тынг бирӕ у. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕуӕн бон куы уаид уыдоны удӕнцойдзинадӕн исты ӕрхъуыды кӕнын кӕнӕ бацамонын, уӕд цы скӕнис? Цавӕр мадзал? Ир, уый размӕ ты загътай интернаты тыххӕй сывӕллӕттӕ кӕм уой, уый тынг дзӕбӕх идея у, тынг дзӕбӕх. Сыгъдӕг зӕрдӕ ӕрхъуыды кодтон ӕмӕ тынг фӕндид. Зонын ӕй, бамбӕрстон ӕй, фӕлӕ уӕддӕр уый иннӕ къӕпхӕн уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Ӕркӕсут, афтӕмӕй хъӕппӕрис райгуырди, мӕ чи зоны, исты рауайа. Ой, цӕмӕй уарзт бахатыр иу ныхасмӕ зӕгъдзынӕн. Иу хатт иннӕ хатмӕ куы скуы цӕуа, уӕд чи зоны, мӕ хорз у, фӕлӕ комкоммӕ алы боны куыст ой бирӕ йаргъ у. Комкоммӕ уӕлдайдӕр сывӕллонимӕ. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ куы уа, уӕд дзы уыйбӕрц хъапп нӕ сӕвзӕрдзӕн. Ферох кӕны. Мӕнӕ дӕхӕдӕг тӕккӕ загътай, чи кусы, уыдонимӕ мӕнӕ интернаты, скъолаты уӕлдай тынг стыр куыст кӕнынц, стыр бузныг сын ныхас дӕр нӕй. Фӕлӕ кӕмдӕр баззайынц цыдӕр ахӕм бынӕттӕ, кӕцытӕ нӕ бон у уыцы бынӕттӕ, уыцы сахуыр сӕ кӕнын, равдисын сын. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дӕсныйадӕй аразгӕ дӕр у, нӕ? Уыдон хъомылгӕнджытӕ, уыдон сӕрмагонд предметты ахуыргӕнджытӕ. Сымах та сын хӕссут ногдзинад, Давид, нӕ? Ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр нырма ӕрыгон адӕймаг, дӕхӕдӕг дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд мӕм кӕсы, мӕ мӕ зӕрдӕ куыд дзуры, афтӕмӕй фылдӕр баст IT-технологитимӕ, веб-сайттимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дӕ цы фӕндид, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр уыцы фӕндагыл фылдӕр цӕуой, ӕви се ргом иннӕ дӕсныйӕдтӕм дӕр аздахой? О, Мӕ та ногӕй дӕ аналитикӕ, нӕ? Мӕн тынг фӕнды, нӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ IT-технологирты рдӕм разилой. Уый тыххӕй ӕмӕ нӕ республикӕмӕ гӕсгӕ нӕм IT-специальностӕй ма IT ахӕм фӕсивӕд нӕм нӕй. Чи у сӕ бон зӕгъын, мӕнӕ зонын, мӕнӕ мӕ бон у скӕнын, мӕ мӕ республикӕмӕ фӕкӕсдзынӕн. Нӕй нӕм ахӕмтӕ, куы бацӕуай, зӕгъгӕ, Авитомӕ ӕмӕ куы ныффыссай ваканситӕ, уӕд цы ваканси дӕр нӕ фендзынӕ IT-технологитимӕ баст. Мӕ уый тыххӕн фӕдзурын сын, февдисын сын, бахизӕм еуӕй хатт ХХРУ-мӕ ӕмӕ сын равдисын, цас фидынц программисттӕн, Мӕскуыты сын цас фидынц, Зонд сӕ цас хъӕуы райсын, цӕмӕй сӕ бон уа уже кусын, уыдӕттӕ сын куы равдисын, уӕд уже сӕ риу хойгӕ рацӕуынц мӕ. Смондаг вӕййынц, нӕ? Фӕлӕ иугӕр уыцы куысты бынӕтты кой скодтай, уӕд дӕ афӕрсон. Уыйбӕрц цӕмӕн сты? Уый дӕсныйады ӕмвӕзад къаддӕр у, уыйбӕрц нӕ зонынц ӕрыгон специалисттӕ, ӕви уыцы куыстӕн нӕ бафӕразынц? Хъӕуынц ахӕм специалисттӕ, фӕлӕ ау, уыйбӕрц специалисттӕ нӕ цӕуынӕ нӕ фидар вӕййынц уыцы куысты бынӕтты? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы нӕй уыйбӕрц бынӕттӕ IT-специальносттӕ, нӕй нӕм уыйбӕрц. Мӕскуыты и дынджыр горӕтты нӕм ис ахӕм бынӕттӕ, дынджыр компанитӕ, IT-компанитӕ, кӕм хъӕуы ахӕм специалисттӕ. Махмӕ та, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕм нӕй уыйбӕрц бынӕттӕ, цӕмӕй сӕхи сӕ бон уа ам ссарын. Мӕ уый тыххӕн сахуыр кӕнынц, райдайынц кусынмӕ. IT-специальность ахӕм куыст у, мӕ йӕ бон у мӕ хӕдзары бадгӕйӕ куса исты канадский фирмӕйыл. Мӕ уый тыххӕн куыстмӕ дӕр цӕуын нӕ хъӕудзӕн райсомӕй сӕумӕрайсомӕй стынмӕ цӕуын. Стӕй ма мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз фӕрӕз у, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн дӕр. Нӕ? Хӕдзары бадыс, цӕуын дӕ нӕ хъӕуы ӕмӕ ныртӕккӕ се ппӕт дӕр зонӕм, ӕхцайы фӕрӕзтӕй бирӕ аразгӕ у, ӕмӕ уыдон та дзӕвгар фенцондӕр кӕндзысты, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдоны цард. Нӕ программӕйы хай кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Батрадз ӕмӕ дын ныхасы бар. Ерӕй бамбӕрстон, сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтимӕ кусдзыстут, фӕлӕ ма хӕстӕгдӕр рӕстӕг уе ргом цӕмӕ аздахдзыстут? Хӕстӕгдӕр рӕстӕг мах фӕнды нӕхъӕн республикӕйы чидӕриддӕр нӕм цӕуы, махмӕ та бирӕ адӕм цӕуынц, сывӕллӕттӕ дӕр нӕмӕнгӕй. Ныййарджытӕ кӕмӕн ис, сӕ фылдӕр ныййарджытӕ бинонты хсӕн цӕрынц. Ныййарджытӕм ис иу курдиат, уӕ кӕстӕртӕм фӕкӕсут иу гыццыл, бацӕут нӕм, базонут, цӕуыл сӕ ахуыр кӕнӕм, куыд ахуыр кӕнынц. Мӕ сӕм иу гыццыл сӕм фӕкӕсут, ӕрмӕст цӕстӕнгасӕй нӕ, фӕлӕ ма афтӕ зӕгъут сын, мӕ дын бузныг, мӕ цы зондзӕттӕ фӕзынди. Ӕмӕ бирӕтӕн хъӕуы уыцы ныфс. Кӕннод сӕхӕдӕг ӕрбацӕуынц. Гыццылӕй размӕ фӕкӕны, бацамон. Иу гыццыл бамбар, уынын дӕ мӕ лӕппу, архайыс мӕ дын уайы, мӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕтӕ ӕрдӕм фӕкӕсдзӕн. Аразмӕ цалдӕр хатты сӕрӕмбырд кодтам, ныййарджытӕ, ӕмӕ семӕ ныхас кодтам, бауырныдтой. Цинӕй сын кӕрон нал уыди, уый тыххӕй ма ӕгайтма ӕмӕ цӕмӕй бакӕсӕм, фӕкӕсӕм, цӕмӕй баххуыс кӕнӕм. Мӕ зӕгъын, махӕн ӕххуыс кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ уӕ фӕсивӕдмӕ кӕстӕртӕм фӕкӕсут. Ӕмӕ ма дӕ фӕрсынӕн лӕвар сты ахуыртӕ? Скъоладзаутӕн, нӕ? Йемӕ уыдӕртӕккӕ уӕ бон у се ппӕтӕн дӕр зӕгъын, сывӕллӕтты кӕдӕм, цы бонты ӕмӕ цафон ӕрбакӕнӕн ис? Алы бон дӕр. Табуафси, мах мӕнӕ графиктӕ саразӕм, мӕнӕ Людмила дӕр уыцы куыст кӕны. Ӕмӕ скъолайӕ нӕм ӕрбацӕуынц, ӕрбахӕссынц уыцы гӕххӕттӕ, ну, гъдаумӕ гӕсгӕ. Кӕм стут уӕ центр кӕм? Галковский номыл уынг 221, Космодемьянский уынджы рдыгӕй нӕм хицӕн бацӕуӕн ис. Арӕзтадон техникум. Центр опережающей профессиональной подготовки Урсагауы зӕгъдзӕн, уый тыххӕй мӕ бирӕ ныхӕсты хъыгагӕн тӕлмацгонд нӕма сты. Стӕй чи зоны, бирӕтӕ нӕ бамбардзысты. Ӕмӕ райсомӕй изӕрмӕ хуыцаубон дӕр, сабат дӕр уым вӕййы мӕ табуафси, уӕлдайдӕр сывӕллӕтты тыххӕй мах рацӕудзыстӕм уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ айразмӕ дыууӕ хатты ӕрбадзырдтой Мӕздӕгӕй ӕмӕ, дам, уыйбӕрц рӕстӕг нӕ нӕй, фӕлӕ, дам, хуыцаубон ӕрбацӕудзыстӕм ӕмӕ табуафси. Ӕмӕ разы сты нӕ кусджытӕ ӕмӕ семӕ бахуыстой. Ирон уый тыххӕй уӕлдай бузныг зӕрдиагӕй, уымӕн ӕмӕ уӕхиуыл нӕ ауӕрдгӕ улӕфӕн бонты дӕр ма ӕрбацӕут сывӕллӕттимӕ кусынмӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ алчидӕр ӕмбары, сывӕллӕттӕ нӕ фидӕн кӕй сты ӕмӕ сыл ныртӕккӕ цы бафыдӕбон кӕнӕм, уый фӕстӕ нӕхӕдӕг фендзыстӕм. Нӕ? Ӕз ма уемӕ ныхас кӕнин ӕмӕ ныхас кӕнин ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, дӕргъвӕтин ныхас уайы, фӕлӕ ма фембӕлдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ цӕуыл ӕрдзурӕм ӕмӕ цымыдисагӕй цы радзурӕм, уый ис. Ныр та уал уын иу хатт ма бузныг уый тыххӕй ӕмӕ уе ргом аздӕхтат сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕм ӕмӕ мӕнӕн уый бирӕ аргъ у. Стыр бузныг уын ӕмӕ уӕ къухы бирӕ бафтӕд. Бузныг. Дыууӕ минуты. Ӕртӕккӕ уыдзӕн реклама ӕмӕ та ногӕй уыдзыстӕм не студийы. Хорз хъуыддӕгтыл ӕмӕ ӕххуысыл ныхас кӕнӕм дарддӕр. Цымыдисаг нӕм кӕсы ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн чи ӕмӕ цавӕр ӕххуыс кӕны, уый. Нӕ республикӕйы кусы ӕрыгон педагогты ассоциаци. Йӕ уӕнгтӕй хуыздӕр та чи зоны, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ цавӕр ӕххуысхъуаг вӕййынц, уый. Ӕмӕ уын базонгӕ кӕндзынӕн нӕ уазджыты. Табуафси, уӕхимӕ бацамонут. Мӕ ном у Марат, Дриатӕй дӕн. Ага, дӕ ном хъуыстгонд у, уымӕн ӕмӕ педагогический дебют кӕй хонынц, уым дӕ адӕм федтой. Зӕринӕ, Козатӕй дӕн. Мӕ куыд уынын, барӕй уын загътон, уӕхи бацамонут, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхи куы бацамона ӕмӕ йӕ куы уынӕм, ӕрыгон адӕймаг, фӕлӕ сси ассоциацийы сӕрдар кӕнӕ йӕ уӕнг, уӕд уый куыдӕй бантысы? Уый ӕрыгон ахуыргӕнӕг хъуамӕ йӕхи иттӕг хорз равдиса ӕмӕ йӕ ном айхъуыса, ӕви дӕ зонындзинӕдтӕ афтӕ бӕрзонд сты, дӕуӕй райдайон, Марат? Уымӕн ӕмӕ ды йӕ сӕрдар сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй ассоциацийы сӕрдар слӕууай, уый тыххӕй дӕ афтид зонд, афтид зондджын кӕй уай, уый уыдзӕн йе гӕргыццыл. Уымӕ гӕсгӕ ма афтид дӕ зондӕй дарддӕр дӕр хъуамӕ кусай ӕмӕ дӕхи размӕ кӕнай, цӕмӕй, цӕмӕй дӕ уыной ӕмӕ дӕ цӕмӕй базоной. Ӕмӕ дӕ цӕмӕй базоной, уый тыххӕй та хъуамӕ цы кусыс, уымӕй дыууӕ ахӕм фылдӕр кусай. Ага, дӕхи сраст кодтай ӕмӕ уымӕн ӕмӕ дӕ уымӕй афӕрсинаг уыдтӕн. Хъуамӕ дӕхи равдисай ӕви иннӕтӕн ӕххуыс кӕнай? Иннӕтӕн дӕр хъуамӕ ӕххуыс кӕнай. Кӕй бӕрны бацыдтӕ уыдоны? Ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Уымӕн уыдонӕн дӕр хъӕуы ӕххуыс кӕнын, стӕй ӕнӕуи дӕр афтидӕрыгон ахуыргӕнджытӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕуи дӕр цас хуыздӕр дзинӕдтӕ кӕнай, уыйас мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ фылдӕр адӕм зондзӕни ӕмӕ уыйас размӕ дӕр цӕудзынӕ. Уый хорз у. Зӕлинӕ, ды дӕр дӕ ассоциацийы уӕнг ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр ӕй куы загътон, Ӕрыгӕттӕ се ппӕтӕй хуыздӕр зонынц сӕ карӕнты хъысмӕт, цӕмӕй тыхсынц, цы ххуыс сӕ хъӕуы. Ӕмӕ иугӕр ахуыргӕнджыты ассоциацийы уӕнг дӕ, уӕд дӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕг дӕ. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, дӕумӕ гӕсгӕ, цы хъуаг сты ахуыргӕнджытӕ, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ сын ныртӕккӕ ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн бирӕ гӕнӕнтӕ и, фӕлӕ ер цы хъуаг сты, ууыл лӕмбынӕг куы рдзурӕм, уӕд цӕмӕй сын ӕххуыс кӕной, сӕ фарсмӕ цӕмӕй уа зонаг ахуыргӕнджытӕ, ома фылдӕр чи зоны ӕмӕ фылдӕр чи федта, ӕмӕ сӕ цӕмӕй раст фӕндагыл ӕвӕрой ӕмӕ сын ӕххуыс кӕной. Ӕмӕ дӕ уӕдӕ афӕрсон, фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ нӕм бирӕ ис, ома зонд кӕмӕй райсӕм, ахӕмтӕ нӕм куыннӕ ис, нӕ? Ӕмӕ сын Хуыцау бирӕ цӕрӕнбон раттӕд. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ, ӕви рӕдийын, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ тынг разӕнгардӕй нӕ цӕуынц скъолатӕм кусынмӕ. Раст зӕгъыс. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афарстон, цы хъуаг сты? Цӕуылнӕ цӕуынц? Чидӕр йӕ сахуыр кӕны, фӕлӕ йӕ ныфс нӕ фӕхӕссы. Чидӕртӕ цалынмӕ ахуыр фӕвӕййынц, уӕдмӕ сӕ сӕ зӕрдӕ фехсайы ӕндӕр хъуыддӕгтӕм, ӕндӕр хъуыддӕгтӕм, ӕндӕр фӕндагмӕ. Мӕ рады та цы зӕгъдзынӕ? Ды разамонӕг дӕ, дӕуӕн ӕргомдӕр дзуапп хъуамӕ уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ уыйас скъоламӕ нӕ цӕуынц, ахуырадмӕ, скъоламӕ дӕр нӕ, фӕлӕ ахуырадмӕ. Уымӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ уымӕн ӕмӕ йӕ дзӕбӕхдӕр нӕ фӕзонынц, царды сӕ нырма цы хъӕуы, уый. Бирӕ ахуыргӕнджытӕ ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ, сывӕллон ерынмӕ йӕ цард кӕй фӕндыди бабӕттын, йӕ бӕллиц. О, йӕ бӕллиц кӕмӕн уыди ахуыргӕнӕджы куыст, ахӕмтӕ. Мӕнӕ Зӕринӕ дӕр, зӕгъдзынӕн ӕй, у ахӕм чызг. Ӕппынӕрыгонӕй, о, цыппараздзыдӕй уже хъуыды кодта ууыл, цӕмӕй ахуыргӕнӕг суа. Зын у ахуыргӕнӕг уӕвын? Тынг зын. Ӕмӕ кӕд уымӕн Зӕлинӕйы загъдау бирӕтӕ нӕ бафӕразынц? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕ, уымӕ гӕсгӕ дӕр гӕнӕн ис. Сывӕллӕттимӕ кусын нӕуи дӕр у тынг зын. Сывӕллӕттӕм хъӕуы, сывӕллӕттӕн хъӕуы базонын сӕ сӕ дзинӕдтӕ, стӕй йӕ хъӕуы базонын, цы йӕ хъӕуы сывӕллоны, уый. Уый куы нӕ базонай, уӕд сывӕллонимӕ никуы ссардзынӕ. Стӕй уый бамбарын, ӕвӕццӕгӕн, алкӕй бон нӕ вӕййы. Алкӕй бон дӕр нӕ вӕййы. Сывӕллонмӕ фӕндаг ссарын. Ӕмӕ иугӕр ассоциаци арӕзт ӕрцыди, иугӕр йӕ нысан у ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн ӕххуыс кӕнын, уӕд йӕ зонадон куыстӕй дарддӕр цавӕр ӕххуыс кӕндзыстут? Мах ӕххуыс, мах куы хъуыды нӕм куы уыди ассоциаци скӕнын, уӕд уыйас ууыл дӕр нӕ хъуыды кодтам, цӕмӕй мӕнӕ ахуыргӕнджытӕн исты уавӕртӕ скӕнӕм. Фӕлӕ хъуыды кодтам ууыл, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ цӕмӕй уӕм иумӕ, цӕмӕй уӕм иумиагӕй куыд кусӕм ӕмӕ иумиагӕй размӕ куыд цӕуӕм, уыцы уыцы нысан уыцы нысан нын уыдис. Ӕмӕ ныртӕккӕ ассоциацийы цал адӕймаджы ис, афтӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ? Ныртӕккӕ стӕм 70 адӕймагӕй фылдӕр. Гыццыл нымӕц нӕу. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, се ппӕт кӕм ӕрбацӕудзысты, фӕлӕ сӕ фылдӕр куы рбамбырд вӕййут, Зӕлинӕ, ӕмӕ ныхас куы фӕкӕнут, уӕд арӕхдӕр цӕуыл? Зӕгъӕм, кӕмӕн цавӕр зындзинӕдтӕй урок ратгӕйӕ, кӕмӕн... Та ногӕй уырдӕм раздӕхдзыстӕм, нӕ уарат? Урок раттынӕн кӕмӕн цы зындзинӕдтӕ вӕййы, кӕнӕ фылдӕр ууыл фӕдзурӕм. Зындзинӕдтыл куы фӕдзурӕм, уӕд та рабӕрӕг вӕййынц хъӕндзинӕдтӕ, нӕ? Цӕуыл ма бакусын хъӕуы? Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цӕуыл? Ӕргом ма цӕмӕ аздахын хъӕуы? Уымӕн ӕмӕ национ проекты хӕстгонд куы цыди ахуырад, зӕгъгӕ, уӕд паддзахад бирӕ цӕмӕйдӕрты фӕкасти скъолатӕм дӕр, регионтӕм дӕр, ахуыргӕнджытӕм дӕр, стӕй ӕнӕзӕгъгӕ нӕй уый дӕр ацы аз нысангонд ӕрцыди ахуыргӕнӕджы азыл. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ахуыргӕнджытӕм дзӕвгар фылдӕр ӕргом аздахдзысты. Фӕлӕ та гыццыл ахызтыстӕм зындзинӕдтыл ӕмӕ цӕмӕй фӕкӕсын хъӕуы, цы хъуаг сты? Ер рӕстӕгӕй афтӕ ӕргомӕй дӕр нӕ зӕгъдзыстӕм, уый тыххӕн ма ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн ис ахӕм уавӕртӕ, кӕцы уавӕртӕ нӕй бирӕ сты чи фӕкуыста скъолайы ахӕм ахуыргӕнджытӕ. Ой, мӕ фехъусын фӕндыди о. Ӕмӕ ӕмӕ ер рӕстӕгӕй Стӕй пайда кӕнынц, нӕ нырыккон дуджы технологитӕй дӕр ӕнцондӕр. Ӕнӕмӕнгӕй. Технологитӕй дӕр, стӕй нӕуи дӕр мах уӕддӕр стӕм ер мах уӕддӕр стӕм ӕндӕр адӕм. Уымӕ гӕсгӕ ма ер Ӕндӕр адӕм цы хоныс? Ног фӕлтӕр ома? Ног фӕлтӕр, о, ног фӕлтӕр. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ мах куыд хъуыды кӕнӕм, афтӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ ер бирӕ азты чи фӕкуыста скъолайы, уыдон уӕддӕр афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ мах уӕддӕр стӕм сывӕллӕттӕм хӕстӕгдӕр. Уый мӕнмӕ гӕсгӕйӕ. Уым дӕр рӕстдзинад ис, иуӕй кармӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр стӕм, нӕ, ӕмӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр бамбардзыстӕм. Фӕлӕ мӕмӕ та сызгъӕрины хуызӕн кӕсы уый, ӕмӕ ӕрыгондзинад, ома нырма мӕхӕдӕг дӕр зонд исын, зӕгъгӕ, ӕмӕ фӕлтӕрддзинад куы баиу вӕййынц, уӕд дзы равзӕры раст мӕнӕ сызгъӕрины къӕртт. Сымах дӕр афтӕ кусут. Афтӕ нын загътай, ома не стырдӕр бӕллиц ӕмӕ хӕзна уый у, ӕмӕ нӕм нӕ фарсмӕ сты фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ. О, куыд ӕмгуыст кӕнут? Фембӕлдтытӕ уын вӕййы ӕви хистӕртӕ исты ныффыссынц, сӕ методикӕтӕ, сӕ бирӕ ӕзты дӕргъы цы ныффидар уыцы фӕтк. Куыд ӕмгуыст кӕнут, Зарин? Скъолайы? О, кӕмфӕнды дӕр. Уымӕн ӕмӕ алы коллективы дӕр ис хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр. Скъолайы ӕмкуыст кӕнӕм афтӕ ӕмӕ хистӕртӕ ды куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ уыдон нын сӕ зонындзинӕдтӕ дӕттынц, куыд хуыздӕр у, уыдон цӕмӕй пайда кодтой ӕмӕ сӕ урок размӕдзыд цӕй фӕрцы уыди, ӕмӕ фӕнды сӕ... Уый куыдӕй дзургӕйӕ, ныхасгӕнгӕйӕ ӕви урочы бадгӕйӕ? Вдисгӕйӕ дӕр. Уроктӕ вдисгӕйӕ, Урокмӕ рбацӕугӕйӕ дӕр, о. Мӕхи уроктӕм дӕр ӕрбацӕуынц, фенынц, куыд бацамонынц, куыд хуыздӕр у ӕмӕ цы хуыздӕр у, цӕмӕй дӕ сывӕллӕттӕ хуыздӕр ӕмбарой. Ӕвдисгӕ дӕр ракӕнынц. Ӕмӕ ма дӕ ноджыдӕр афӕрсон, ӕрдӕбон хуымӕтӕджы нӕ загътон, ома бирӕ ӕргом здӕхт ӕрцыди скъолатӕм национ проекты фӕлгӕты. Ды дӕр ӕрыгон ахуыргӕнӕг, ды дӕр кусыс скъолайы, ӕмӕ уӕддӕр ӕрыгон адӕймаг размӕ уӕндондӕрӕй кӕсы, нӕ? Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕу ныртӕккӕ скъолаты цы ныффидар кӕнын фӕндид? Ногдзинад уа кӕнӕ раздӕры хабар, фӕлӕ йӕхи хорз равдыста ӕмӕ та йӕ куы сног кӕниккам. Йӕ зӕгъӕм, дӕумӕ хорз цы кӕсид? Скъоладзаутӕн хорз мӕм кӕсид. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ ер Зӕринӕ гыццыл дӕ бараст кӕндзынӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ раздӕр цы методикӕтӕ уыди, ахуыргӕныны методикӕтӕ, уыдон дӕр ер мах мах исӕм нӕхимӕ, фӕлӕ сӕ гыццыл ӕндӕрхуызонӕй дӕттӕм. Рӕстӕг уӕддӕр у ӕндӕр рӕстӕг, ног рӕстӕг ӕмӕ ног рӕстӕг, ног рӕстӕг махӕй цы куры, мах ын уыцы курдиӕттӕ хӕст кӕнӕм ӕмӕ уӕддӕр методикӕ куыдфӕндыйӕ дӕр ивы, фӕлӕ ивы ивы хуыздӕрырдӕм, фӕлӕ ивы афтиддӕр. Куыд ӕй амоныс, уый, нӕ? О. Ома зӕгъӕн ис, ӕмӕ раздӕры методикӕтӕ бындурондӕр зонындзинӕдтӕ лӕвӕрдтой ӕви рӕдийын? Ӕз нырма раздӕры скъолайы ахуырдзау дӕн ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма раздӕр хуыздӕр амыдтой, фылдӕр, бӕстондӕр, биноныгдӕр, кӕнӕ ахуыргӕнджытӕ карздӕр уыдысты. Растӕй, растӕй зӕгъыс. Фӕлӕ иу ахуыргӕнӕг, иу ахуыргӕнӕг мын уыди, мӕхицӕн скъолайы мӕ уый дзырдта афтӕ. Мах уӕд кӕй ахуыр кодтам, мӕ уӕд цӕуыл ахуыр кодтам, уӕд рӕстӕджы уый хъуыди. Ныры рӕстӕджы та хъӕуы ног ног хъуыддӕгтӕ кӕнын ӕмӕ йе цы хъуыддӕгтӕ нӕ мӕнӕ мӕнӕ йе рӕстӕг цы фарстатӕ ӕвӕры, уыцы фарстатыл хъӕуы дзуапп дӕттын ӕмӕ хъӕуы методикӕтӕ ивын, фӕлӕ зӕронд методикӕтӕй дӕр хуыздӕртӕ цы уыди, уыдон исын ӕмӕ сӕ ӕрдӕр дӕттын. Ӕмӕ та ӕрдӕбон кӕрцы тыххӕй куыд дзырдтам, афтӕмӕй ивгъуыд ӕмӕ ныры дуг баиу кӕнын. Нӕ? Ӕмӕ ныры дугыл куы дзурӕм, уӕд хӕдразмӕ уыдысты IT-технологиты специалисттӕй сӕ иу не студи, ӕмӕ уый фӕндыди, цӕмӕй сывӕллӕттӕ фылдӕр се ргом аздахой уыцы предметтӕм, уыцы технологитӕм. Дӕу та цы бацамонын фӕндид сывӕллӕттӕн ныры дуджы ивддзинӕдтӕй? Маратӕн дзырды бар дӕттын. Рӕстӕгӕй мӕнмӕ гӕсгӕйӕ IT-технологитӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр, уыдон дӕр ӕрхъӕуынц ӕнӕмӕнгӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныры сывӕллӕттӕ бынтон тынг курынц уыцы IT-технологитӕ ӕмӕ сын урочытӕ дӕр хъӕуы дӕттын гыццыл ӕндӕрхуызонӕй, цӕмӕй технологитӕ дӕр иууылдӕр куыд куыд кӕнӕм урочы мидӕг, ахӕм урочытӕ сӕ ахӕм урочытӕ хъӕуы дӕттын. Мӕ ӕнӕ технологитӕй урочытӕ Ныры рӕстӕджы дӕттын нал и, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ассоциаци сарӕзта Дзӕлин ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй уӕ алыварс дзӕвгар адӕм ӕрбамбырд сты. Куыд арӕх фембӕлут? Цӕуыл ныхас кодтат, уый загътай, фӕлӕ йе зӕгъӕм, дӕхимӕ ма кӕд исты хъӕппӕрис ис. Ассоциацийы уӕнгтӕ куы амбырд уой, уӕд ма цӕуылдӕр аныхас кӕнын, цыдӕр базонын. Фылдӕр цӕуыл фӕныхас кӕнӕм? Уый дӕр у. Уымӕн ӕмӕ ныхас ныхас къахыны. Цӕуыл фӕдзурут арӕхдӕр? Рӕстӕгӕй афтӕ, цӕмӕй зӕгъон, мӕнӕ истӕй кой фӕкӕнӕм. Нӕ, алыхуызон, алыхуызон темӕтыл дӕр фӕныхас кӕнӕм. Рӕстӕгӕй йӕ нын ис нӕхи бынат, ахуыр, ахуыргӕнджыты, ӕрыгон ахуыргӕнджыты бынат. Ӕмӕ уырдӕм алчидӕр уырдӕм ӕрбацӕуы. Кълас скъолайы къласы хуызӕн. Ома цыбыр ныхасӕй фембӕлды хуызӕн вӕййы ӕрыгон ахуыргӕнджыты фембӕлд. Емӕ ӕгайтма уый уӕ къухы ӕфты ӕмӕ ӕгайтма ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ афтӕ ӕнгомӕй цӕрынц. Бузныг уын, ахӕм разӕнгард ӕмӕ хъӕппӕрисджын куыст кӕй кӕнут, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Се ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы хорз изӕртӕ уыл кӕнӕд ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.